Индіркі паза аал аралии соох кӱскӱ чил хайынча, ол кірбеен пулуң халбинча. Тобырах кӧдіріп, прай нимені сығара сыбырча. Че поғыр-похсах пір дее чирде чоғыл. Пу наада ла аал чуртағҷылары субботникке сығып, туралары ибіре чатхан чирні, орамаларны арығлап салдылар. Мындағ килкім-чӧрім чылда ікі хати, часхыда паза кӱскӱде иртірілче. Итсе, чон аалны іди дее чыл ибіре арығ тударға кӱстенче. Пу тусха пір дее кізі чуртты поғыр-похсахха пастырып парған ӱчӱн административнай нандырығға тартылбаан. Так-то прай чон мағат, иб хыринда арығ тутчалар, мусорды прай пір чирге чыып салчалар. Піс анаң прай так транспорт пирчебіс. Пістің грузовой машина пар, КУМ пар. Вот, анаң сыхчалар ол мусорды тӧгерге, ну, полысчалар тарлазығ машинаға. Анаң прай пір чирге тӧкчебіс ол мусорды. Индіркі паза аал чӧбіне кірчеткен тӧрт аалда прайзында субботниктер ирт парды. Че тоғыс анаң на тохтабаан. Пӱӱн Чоғархы Пазаны паза Паза пилтірін піріктірчеткен чол хыстада поғыр-похсах арығлалча. Чӧрімде орындағы школаның ӱгретчілері паза улуғ класстар ӱгренҷілері, культура туразының паза аал чӧбінің тоғынҷылары араласча. Оларға 15 километр иртібізерге кирек. А ноға піс иди арығлапчабыс? Хар чаап парза, ол ниме кӧрінминче зе. Анаң піс часхызын хатабох ол тоғысха сыхчабыс. А часхызын, кӱскӱзін арығлапса, ол тоғыс уже асхынҷах полча. Анаң ары сағынчабыс, позыбыстың тоғысты кӧмезек тоже хайраллирға кирексібіс. 5 чыл мының алнында пу чӧрім наа ла пасталчатханда, чол хыстада 10 машина поғыр-похсах чыылған. Иң кӧп пластик паза сӱлейкі ідістер учурапча. Олар чир-чайаанны тың кірлепчелер. Чызыбин, іріктебин, чӱзер чыллардаң чатчалар. Ибдегі маллар, аң-хустар оларны чіп, удаа ӧлчеткені таныхталча. Поғыр-похсах тізең чол чӧрчеткен машиналардаң тасталча. Пӱӱн 300 тонна чыыл парды. Ам пу похсахты Асхыссар свалказар апарарбын. Но мынаң сығара піди кӧнізінең парза, 5 километр же полар. И сурығ, ниме, чолға чӧрчеткен, ниме, кізілердең, ну, чол хастада похсахтабазыннар тың. Анзы сурынчам. Кем дее, хайдаң даа киліп, аал чуртағҷыларының сурығларын пӧк пирбес. Чуртап чатхан аалны паза аны ибіре чатхан чир-чайаанны арығ тудары чонның холында.